iko chini mai mo guria tabuk ongkhri tongkha pokthak khawai mo harungni mai belai hamka sako sungsa boikhoro sarok rikhna hnai tongnai bithorok rikhna hnai bithorok riyakho jongaro kuno sarbo riya kuno bo riya mo bini habani bo hambo hani tos eba ros bai mogodam rok ongkhor tongbai kha teheke makhra rok se phaibiyano monkey banor iko abo nasiknai dinarok tolabo ban tongo iko oro tolabo ban tongo tui oro rogo sikamung rok busu se khochai chalaising yang naisingya di yang basana huk naithok kaham ko chini garing bosok rok kenu khurui tongo norok nainai di abo chini huk chini bagan o mai bising na rabat bo kaijak mai siping pat khul tai mogodam tai o milok banta hmarok suduk tongo amilok banta rok na chungna no ulo phunugan abo belai bithi rok nango iko masinga nahadi iko masinga ro busu huk ba garing ni musangai naithogoi tong o masinga kha hukni kuruk mo khetoni kuruk ni slaipang kwtui kuk mo nainai di chung nangno phunuk tongo tai bo botui himui thangnai chung joto yang naisingya di norok phala phapung gobang ma mai kahama naithokma abono chini huk chini bagan chung oro prai 6 moto hokjak tongo chung taibo rabat bo kaina hnai tongkho rabat bo baksa kaibiyakho nainai di mai busu sam tong oro prai totra jora sako sungsaro ungui tongkha iko amrok nainai di ko belai kaham naithokho chunano phunu tongo norok nai di lain bai lain botok nainai di ko norok hukno wai bising naisinai rok ni mano amo dape tongo step by step o hatal phuruni mai kai drop ni mai achai drop ni taung mai koto ni mai ongkhor tongkha taibo mai tang munui ranani phuru akatarok misil khailai jina badi lai phuru phano chung nongno phunungnai hambai narkha sungno।